Tabe', Daengku. Sebelum kita lanjut, alangkah indahnya bila di-subscribe dulu. Terima kasih.